Sang Hyang Palungguh Nata Ratu. Lén. Kéné bener Sang Nata Ratu. Kapan titiang tuna sayaga, ngiring kaning sepemedal bali Cokor I Ratu. Menawa siapa wali mari wonten iki, Sang Hyang Palungguh Nata. Yén ngiring pada wani ka ditu, Dun. Tan wénten ngapurun Sang Ratu. Ora pang tenaga luyan mingkini pingan. Enak yatnu yatnu yatnu. Sang Hyang Palungguh. Terus, terus, nanti medal. Medal. Sayuwakti mawibawa, Dun. Ora pang ngatur yang mungkin. Tiang, tiang, Ratu. Aku iki dulu tuanku, ayo, ayo, siap kata mriki. Ratu nak meragoyan déwa. Yén déwa sing dadi ora ngitani. Oh. Hei. Yo, kadu mengkane. Ampura. Yén ora gila. Yén sing sampan bener, nyén ngajak ini di Solo. Nyén ngajak beli mai to. Nyén ngajak beli. Ha, sing ngajak. Beli nak ulih dini. Ha. Aku tak pernah ngajak gitu. Ya, aku mriki. Mari wanu jaluk ayo ayo siapa kata kata. Sawa dulu. Coba dulu. Di alas, eh? Ah, apa ada nyai di alas, eh? Hei. Ya. Ibu angko bikin kurang kita. Ah. Apa nanya lagi kita melibat jejak ke pekerjaan. Ya, mari wanu jaluk ayo ayo siapa kata kata. Ané paling, ané ageng napi ané alit niki? Ané ageng niku kan? Ini gajah rawan nak ampun ida anak sura di jangaran. Niki aku jak mabanding. Niki tiang lho napi ratu pun. Ijo orang tiang saé malih niki. Dan wénten nyamin pada ratu. Sujatiné tawang isin alas. Nabi saking mani-mani takon ibu sebenarnya itu lah. Nah, oh. Tumbén jan ninggal bat-bat. Mangkana pamolkan anu. Ring dija malih lepas. Iki mantan. Anu sekolah. Yén kéné ayu pingarika mangkaruwa. Yatna, yatna, ampun sira Sang Hyang Kandha. Tiang tan tuna sayaga, aduh. Menawa siapa wani-wani wénten sira. Tan wénten nak purun sareng ratu. Wénten putu putih kala kali. Réncangan paduka badan pasangan di kawan. Napi malih watek putra putri sami-sami nyumbah sareng ratu. Ratu Makarwa yang mengkene lah. Putri lampah ira Sang Hyang Kandha. Titiang, titiang, ngiring sapamargan Ratu. Ngapuri pingarika Makarwa. Kena sing ten teka, apa ci sing ten teka? Hei! Ah, pasti arakné marané. Arak asal. Batara iring di kakian ini. Dan mani-mani rajin pun sebenarnya itu lah. Ampun aja tiang ada mau. Ampun aja. Sinampurang manjak Ratu. Ngiring Ratu minakadi mabenjol. Kemawon mangkin dados madya sang tata wacana. Napi-napi minab sané. Ratan matur yan mingkini. Menawi kita tiang. Menawi dina sampun urip. Angapana sadinane waktu ulun. Wipraya tumuju paning marga pada nangkap. Mapan titah ajin Ida Ida sane makawinan sungsut Ida, pang sida tedun cenanya pada niku anak. Apan sira lamun yu memeng nantana titah Hyang. Maka Ida Ida sane makawinan paling kakak aja. Mai penyakit gitu loh. Sama kanu kita ngulu itu. Wah, tengah-tengah itu. Puturi langkah kira saya kamu. Ayo, titiang dan tuna saya tuh ngiring sapa. Sama kanu itu cukup membutuhkan yang membutuhkan. Nggih, tiang ngiring. Apa wonten waduan tilu dewata nawa sanga mangka. Oh, saya godo. Sama pangan tilu ngulun. Ayo, Pak. Tilu yang itu, ayo. Iya, sama pangan tilu ngulun. Awali ane si urung. Sang sida aja mawali malih cuma terang itu. Ajin itu. Iya. Awan samang kanu bisaman siru ramu yo apa? Yang siwu natan. Ah, mapan cak utus aja itu Betara Siwa. Makanya tadi aku pulang, aku pulang, aku pulang, aku pulang. Inggih, Ratu, titiang ngiring sapamargan. Dong, makanya ya. Puturi lampas kilo, sangan manuk, ayo, ayo. Untuk paning merju, aduh. Aduh. Waduh. Ya, semuanya gitu. Betul? Ya. Untuk paning merju pada situ, lawan situ, lawan. Iya. Luir pati dukung apa? Layang asing kinangkal asing kinangyung. Lima pengru sampun prapta aning nurga patolakan. Oh, né ciri ponegan di Mercapada, né, né, né. Tumuju paning sedro kandung ayu. Apa sampun prapta waning sedro kandung ayu? Nggih, sampun. Kok di situ kandung ayu? Mangkana lah, apa dah pakai lagi ya?